Pawis na pawis ka naman. Walang i-vlog ito. Natarik ni Rodriguez na Garcia ay bawal po niya. Gentias goal. Umusog ka. Ang lakit mo. Tadi, libre. Jose Braso Repidad try sa wala Rimabaya Bendan Habendanya Braso Garcia to De La Ruz to Garcia sa ilalim wala Rimabaya Bendan wala ba rin nako ni Bakit violation na tinawag ng ating referee. Jose Jesse number 18 Paso Rodriguez tries sa long wala Raymond Bay Repidad wala na ni Garcia Paso De La Ruz bumangga wala Raymond Bay Rodriguez Tiga si Daddy. Paso wala Raymond Bay Jose again nakuha ni Ras to De La Ruz to Rivera Ano pa ulin? Gubetut tawa kay Rivera Dikit lang yan. A-Ribs and then LeBron. Rivera naman wala Raymond Bay Rodriguez Paso Jose to Repidad diretso wala nawani Lampol. same ball MC ball Di na Paul eh. Jose Ubus oras na yan. bilis katay same ball ulit 11 seconds to shoot Kaya nga eh. Paso to Repidad tries to wala na iba ni Rodriguez ngunit may shot natin foul the scene number 26 first personal foul first team foul Awit. first ni Rodriguez pumasok Wala binawasan ko yung shoot ko ka. Last round Nagnagbog Narito ni Garcia Paso De La Ruz Linares Paso Garcia back to De La Ruz wala naro ni Rivera Double eh. to Avendaño try sa triwala naro ni Jose Di ba ba? Sagad! dribbling the ball Jose nawa ni Garcia to Rivera wala nawa ni Repidad Jesse number 18 try sa wala Raymond Bay Ras nawala ang bala nawa ni Rodriguez tini wala Jabal Ba nang MC ball parang may takip yung ring ah, malas.
Garcia pasa Aventaño. Aventaño dribbling the ball, pasa De La Ruz. De La Ruz. De La Ruz pasa Ras. Ras, try sa tuwing ulit wala na ako ni Tuwason. Nasisipan De La Ruz. De La Ruz pasa Aventaño. Aventaño. Aventaño wala na ako ni Rivera. Rivera picks, try sa tuwing wala na ako ni Garcia. Kapan ako na daddy. Garcia, pasa De La Ruz. De La Ruz, try sa tuwing wala na ako ni Garcia. To De La Ruz ulit. Foul, jersey number 17. First personal foul, second team foul. Sino ang madami ang bilis? Ayan na, puta. Naglabasan na. Jose, mag-inbound ng bola. Namapasan dyan. Fast Jose. Tutuaso. To Rodriguez sa ilalim wala ang rebound kay Garcia. Ano ba ba? Pass to Rivera. Rivera. Rivera against Jose. To Ras. Ras try sa wala ang rebound kay Aventaño. Ito si daddy. Aventaño try sa wala na kay Jose. Baba, di! Baba, sagad na! Basa na. Puta na. Ano ba nangyayari? Ano? Tuwason. Dito kay Tuwason. Daddy, bumabali pa, ano? Aventaño. Aventaño paso Ras sa ilalim. Ngunit wala ang rebound by Rodriguez. Rodriguez paso Jose. Sagad di! Jose. To Jose. Jersey number 4 Jose. Super 2. Aventaño. Paso De La Ruz. De La Ruz. Nagalang ang mapapasan. Pinasa kay Ross. Ross paso Rivera. Rivera try sa tuwalan na ulit niya. Nawala ang bola. JMT Arcibol. Ito na po, meron po dito rin. Sabat. Jersey number 26 na JMT Arce out. Jersey number 3 ulit na JMT Arce out. Kuya ako, sab po kayo. Wow! Ham time! Jose. Jose. Double screen na. Jose di discarte. Tira. Punta sa jersey number 1. Jersey number 1, pili wala rebound by Jose. Wala pa rin. Nawa ni Tuwason. Di maribo. Tuwason. Asa, balik, balik! Jose. Jose, dupudot pa kay Jose. Jersey number 4. Salamat sa iyo, tropa. Galing sa gitna. Ang score, 7-2 in front. JFTRC. Look at all. And they get look at all. Rivera. Pass Villeres. Villeres. Try sa 3. Wala. Nawa ni Jose. Jersey number 4. Ano? Labas ang bola. MC Ball. Separate. Rasal Kamachin. 50. Daddy, 50 daw. Videographer. Yabang di kailangan kahipon. Rivera. Tanggalin mo na lang doon. Rivera nagtangka sa 3. Ngunit wala ang rebound by Tuwaso. Tuwaso rin na ball na ito si Jose. Gupedot pa kay Jose. Jersey number 18.
Avendaño. Avendaño, paso Camacho. Camacho to Belarus, nagtangka ulit sa tres. Wala, kasawa-sawa, naiwan ni Carraldo. Tutuwason. Pero sa jersey niya. Tuwason to Carraldo. To jersey number 1, wala, Rebenday, Belarus. Belarus, saan ba rin? Ngunit wala ulit. Rebenday, jersey number 21, Tuwason. Tira. Tuwason Jose. Jose, try sa wala, Rebenday, Jose. Shot. To Carraldo. Ay, tumira. To Tuwason. 3 seconds na tinawag ng ating referee. Tapos super senior ngayon, then shot next year. Ang sa yung shot. Rivera. Number Jose. Jose. Ala. Gubebe para Jose. Belarus. Paso Avendaño. Avendaño derecho pumasok para kay Avendaño. Tuwason. Jose. Jose. Paso Jose. Back to Jose. Screen. Jose. Shot. Paso Cervantes. Cervantes wala, Rebenday Garcia. Alat. Garcia. Garcia, dire-diretso wala, nawa ni Garcia ulit. To Rivera. Rivera wala. May sumabit foul, jersey number Pumol. 1. Timeout MCD. Ang score. Pumasa na pala si Quincy. Lasa na Belarus. Pumasa na. Sabi oh. Ladberes. Pasa sa Belarus. Tira, open. Talaga. Narinati. Lawas ang bola. JNTRC ball. Ulit pa gumalaw eh. Eh. Wow. Quincy. Quincy nagawan nawa ni Garcia. Paso Rivera. Rivera. Gulbado para kay Rivera. Santos. Paso Cervantes. Last stationary. Cervantes. Cervantes back sa Santos. Tira. Carraldo. Tumiro ng mga to ah. Carraldo to Cervantes. To Tuwason. Tuwason try sa wala. Rebenday. Avendaño. Avendaño to Belarus. Paso Rivera. Rivera try sa wala. Rebenday Avendaño. Tumiro sa mabumaba. May sumabit foul na si number 21. Tuwason. Dalawa na yun. 2,000 na busya para kay Avendaño. Pwesto ni Avendaño. Pumasok. Lasro. Pumasok ulit sa mga jersey number 1 ng JNT Asia out. Kuya na ball in. Tingnan ko boy. Sarap ba yan boy? Merienda ka ng merienda boy ah. Hindi ka piatos. Santa Cruz. Mahal dito. Pera ka? Ayo. Santa Cruz. Biliscate. Paso Suwasan. Paso. Sembol. 15 seconds to shoot. Kuya Emil. Paso Tuwasan. Tuwasan. Try to throw. Din. 3-point. Takay. Tuwasan. Nabuta. Ganda eh. Ngayon nakita tumalo ng ganun. Avendaño. Nabot pa. Avendaño. Paso de la Ruz. Back to Avendaño. Avendaño. To Rivera.
Rivera tries at wala. Rivera again. Pass to Aventano. Aventano. Nakakuha ni Santa Cruz. Tumama sa pawa. Tumama sa JM Ball. binigay mo ha. Ay, mabili mo ng piatos to. Okay na yan. Hindi na, kapalitan ko mamaya. 20 lang yun. Santa Cruz. Kapalitan ni Kuya. Pass to Jesus. Pupuwasan tries sa long wala. Raymond by Belarus. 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 Gago sa mundo. Pass to Garcia. Pass it out. Paul Yosin number 30. Kuya Dabon. Tinalunan mo. Paalang lang. First personal foul, third team foul. Laki yan. Isang libon pa pumusap para kay Garcia. Higit pa sa inyo. First foul, hindi pumasok. Nakibang ni Consi. Consi, nagkaroon ng mapapasang pinasa sa kalaban. Narinig Tuwason. Tuwason, narinig Rivera. Rivera. Bububog pa kay Rivera. 50 seconds. Pasa. Una. Tira, para tira, tira. Tuwason. Tuwason to Caraldo. Caraldo to Santa Cruz. Wala ang naman by Santa Cruz again. Ito, shooter. Mason Mabet. Foul jersey number 14. First row. Wala pa po bala. 34 seconds to play. Caralde. Tries ang lang wala. Ribbon by Jesus. Jesus wala. Ribbon by Kuya Emil. Meron kay Sumamit. Foul jersey number 17. Ay, hindi na sabi ko sa'yo fake na may foul. Yung aabangan mo bumagsak sa'yo. Second personal foul para kay Garcia. Warning for penalty. First off, pumasok. Last row. Hindi ka apir. Last row, wala. Ribbon by Garcia. To Belarus. Labas ang bola. 24 seconds to play. Para sa ating first quarter. Jesus. Jesus. Pass to Santa Cruz. Walang foul. Santa Cruz wala. Ribbon by Garcia. 20 seconds. Garcia. Offensive foul. Maison Mabet. Foul jersey number 77. Offensive foul pala para kay jersey number 77. 17 seconds to play. 15 seconds. 10 seconds. Santos. Bumalik. Wala. 5 seconds. 3 seconds. Tuwasan sa 3. Basket count para kay Tuwasan. Success. Good decision. Good decision. Malaki mong titira. Kaya lang. Tutulak ka. Kaya kailangan. Makalayo kayo eh. Jose. Paso Reyes. Paglaro ka na naman. Reyes with the ball. Paglaro ka na naman. Pagkaaran eh. Reyes pass sa Cruz. Jose. Jose. Pa ako, iinom yan. Shot open. Paso Reyes. Reyes rise sa Triola. Rebound by. Labas ang bola. MC ball. Tanong mo muna kung Pabitan mo kung magkano lalagyan natin. Baka laban sa fire. 15 seconds to shoot. Aventano to Belarus. Back to Aventano. Sampu lang doon. Aventano to Rivera. Rivera tries sa Triola. Rebound by Santos.
Malaki. Sa dares na wala ang bola na ni Garcia. Me. Me. May sundalit, proud jersey number Nagdala na lang ako. 4. 16 lang sa ating isang... Ba't kasi di mo inano? Ano yun, San? Masakit na tagiliran mo. Ang dali ka napasok eh. Apa. Huwag na. Uwi na lang, kukuha na lang ako. Santos, pa Jose. Jose, Raymond by Josianek. To Rodriguez. Wala ang Raymond by Ramos. To Avendaño. Avendaño. Balik ako lang sa bahay. Gubernur para kay Avendaño. Finland. Open, open. Gubernur para kay Jose. Ito, ano eh, may arc yung tira niya. De La Ruz. Short spin. De La Ruz pass Avendaño. Avendaño back to De La Ruz. To Avendaño ulit. Avendaño. 5 seconds to shoot. Opo. 3 seconds to shoot. Huli ka, boy. Shot na. Violation. Nilabas pa kasi trip. Hegel. Napakakulit mo. Mamaya, pili ka na naman nang wala kang ginagawa. Open. Jose. Pass Jose. Jose. To Santa Cruz. Back to Jose. Jose tries a 3. Success. Tulang pala. 2 points na pala nakatapak sa gulit. De La Ruz. Ulit. To Reyes. Nakaw ni Reyes. Reyes. Binalibag kay Jose. Jose against De La Ruz. Jose. Jose. Late next to number 12. Jersey number 21. Open under. Nakakungit ko eh. Sabak ka, sabak ka. Sabat. Sanders out. Wasn't out. Wasn't in pala. First personal foul para kay De La Ruz. Nag-inter din ba yan si Kuya? Pedro. Pedro pumasok. Lastro. Magkakabat sila. Lastro not good. Ribbon by Jose. Nakakapag ano pa, quarter pa sa kasama. Tutuasan to Reyes. Reyes tries sa lang wala. Ribbon by Rodriguez to Jose. Wala. Nakaw ni Garcia. Parang triple tape. Nakago ni Jose. Tira. To Jose again. 5 seconds to shoot. May sumabit. Foul jersey number 77. Second personal foul. Second team foul. Sila ko daw, Fetch. Sa quarter. First one Rodriguez. Pumasok. Lasso. Wala. Ribbon by Rodriguez again. Rodriguez wala. Nakima ni Jose. Putwaso. Traveling ang tinawag ng ating referee. Ay ano, same foot landing. Same foot. Hindi pa yun. Ay, sa ibang. Dati pwede. Aventano. Segal. Dito na MM yun. Husay. Huli. Uy, paano hassle ah? Nasa sedan. Nang Tuwason. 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 Jose.
Nasemla Nakadraros. Naka na Rodriguez. Rodriguez derecho. Gupete kay Rodriguez. Ross. Ross pasa Aventaño. Aventaño to Ross. Gupete kay De La Cruz. Gilid, shooter. Rodriguez to Tuwason. Boy. Tuwason tries to bring Monic airborne. Samet. 18 out. Siraan na pulis mo. 23 out. 3. Kuya Oko. Pahinga ka muna. Rivera. Rivera Hinaras. Ngunit may sumado. Paulo si Mawat Patuan. Samet. Samet. First personal foul. Second team foul. Ras Naoni Garcia. Ngunit Samet Mabapan ng JNTRC out. Foul si number 6. 26. Second personal foul para jersey number 26. Digit na. Maffer. To Tuwason. Tuwason tries again. Success. Sa ngayon, maganda pulso. Rivera. Rivera back to De La Cruz. To Garcia. May sumalit foul si number 26 again. Gago likod. Now Cervantes. Cervantes to Mape. Gupete kay Mape. Totoo isa ako. Ang score, lumalayo. 31-17 ni Pebrock JNTRC. Nakita mo yung kaya, yari ka kaya. Gupete kay Garcia. Walang pagod-pagod. Cervantes sa Tuwason. Pass to Mape. Mape ulit, wala rebound. Atin. Sebal, JMPRC. Okay lang yun. Westo. Cervantes. To Tuwason. Tuwason tries sa long, wala rebound by Rivera. Rivera wala. Rebound by Cervantes. Rivera out ng MCD. Abendañin. Angat, pakita. Pakita. Cervantes. To Mape. Mape tries to wala rebound by Camacho. To De La Cruz. Pinasa kay Kiko Pangilinan. Di, wag ka dumikit sa may kalaban, pakita ka sa gitna. Swing. Mape. Face basket. To Cervantes. Cervantes to Tuwason. Back to Cervantes. Cervantes tries sa long, wala rebound by Garcia. To Aventaño. Tumon ka. Aventaño wala rebound by De La Cruz. Pumol. Ngunit may small foul si number 13. Warning for penalty na po.
De La Ruz to Aventaño. Aventaño. 12 seconds to shoot. Nakakalit Tuwason. Tuwason. Bupedot para kay Tuwason. Camacho. To Garcia. Garcia pinalo, wala ang rebound by Tuwason. Di ba ba? Sagad na. Tuwason, pass to Tuwason. Ganito. Wala ang rebound by Camacho. Camacho to De La Ruz. To Aventaño. To Rojas. Bupedot para kay Rojas. Mabel Cervantes. Ikaw. To Mabel. Wala ang rebound by Camacho. Camacho to Aventaño. Bupedot para kay Garcia. Umawal ka, pre. Kick out. Mabel. Mabel pass to Cervantes. Cervantes to Repitag. To Tuwason. Bupedot para kay Tuwason. Timeout MCD. Sa lahat ng nagugutom, mayroon po tayong pastil sa gilid at Kiki Ice. Pasok. Talong ako. Ay na, umurot. Ganda. Jab cross. Aventaño. Aventaño. Raso Ras. Ras pumasok na. Cervantes. Cervantes to Tuwason. Tuwason to Jose. Rasa. Jose try to wala ang rebound by Aventaño. Maganda daw. Rebound. 26 ng JMTRC at jersey number 1 out. Repigad out. Rivera. Offensive foul. Para kay Rivera. Third personal foul para kay Rivera. Santos to Tuwason. Tuwason right to pumasok. Aventaño. Aventaño to Garcia. Garcia na agad Santos. Santos pass to Tuwason. Open shot. Tuwason to Reyes. Reyes wala rin by Santos. Bumali ba? Wala. Nakunose. Basic lang. Aventaño. Aventaño wala. May laro ata sila. Jesus. Santos. 15 seconds to shoot. Kuya Lebron. Tries to wala. Rebound by Garcia. Ulit may sumabit. Foul jersey number 30. Para si Clothing eh. Penalty po tayo rin. Second personal foul para kay Kuya Lebron.
Lasa, pumasok. Kobe, ito tubig ko. Lasa pala, nag-good, rebound by Bentaño. Wala, nakon Santa Cruz. Santa Cruz. Tuwason. Bupupit para kay Tuwason. May sumabit. Foul jersey number 17. Pwesa pumasok. Lasso. Wala. Rebound by Tuwason. Tuwason. Paso de Jesus. Ngunit may sumabit. Foul jersey number 34. Red, ano po yan? Offensive foul. Offensive foul pala. Habang tayo, 40 seconds to play. To Ross. To Garcia. May sumabit foul jersey number. Foul jersey number 4. Second personal foul penalty. First one not good. Lasso. Pumasok na. Seconds. Open. Patay. Tuwas wala rebound by Garcia. 20 seconds. May sumabit na naman. Foul jersey number 30 again. Kuya Dabon. Namumuro na si Kuya Dabon. Third personal foul para jersey number 30. First one, not good. Last one, very good. 15 seconds to play. Five seconds. Seven. Same ball. 0.6 na lamang po. 0.6. And Mario Santi, ikaw ang habol sa basket, ha? Tama ba? Dala lang ako. Rivera. Busog, masikip. Pass to Abundaño. Duterte para kay Abundaño. Baka may iwan na naman natin sample, yung block na nawawala. Oh, alalayo. Jose. Oh, kulang. Pass to Rodriguez. Ano ba yan? Pasa o tira? Score 41-31 in favor of JNPRC. Belarus. Pass to Rivera. Try si 3, wala nakakuha ni. Ay, single. Dalawa.
Hindi makayako. Tumbler to? Aventano. Anong kulit tumbler yan? Pass to Belarus. Wala na ako ni Belarus. 5 seconds on lock. May sumamit. Foul jersey number 3, Rodriguez. Dalawang libre mo yung slot para kay Belarus. Unang tira, di pumasok. Pangalawa tira, pumasok na. Kaya diskarte na, Boss Joel. Jose. Pass to Rodriguez. Wala na nakakuha ni Aventano. Pass to Belarus. Good porto para kay Belarus. Garcia. Ay, labas na bala. Timeout. Jan TRC. Star. Third bar. In favor of Jan TRC. Belarus. Pass to Belarus. Pinasa kay Rivera. Nakaga ni Liberes. Masumamit. Foul jersey number 77, Rivera. Ano yun? Warning foul graduate, jersey number 77, Rivera. Set, boss, set. Balik. Rebitan. Pass to Se. Pass to Rebitan. Pass to Karande. 10 seconds shot clock. Pinasa kay Rodriguez. Matata. Nakakuha ni Rodriguez ulit. Good parto para kay Rodriguez. Pasok, baba na. Belarus. Pass to Bentana. Wala nakakuha ni Rodriguez. Pass to Karande. Pass to Se. Set. Hulang. Jose. Nice ulit. Foul jersey number 22, Belarus. Samret. Rivera out. Rojas in. Tira na, Pao. Carvalde. Pass to Rodriguez. Butata na ako ni Aventano. Pinasa ka kay Rojas. Pinasa De La Cruz. Nako ni De La Cruz ulit. Pass to Aventano. Wala na ako ni Jose. Pass to De La Cruz. Pinasa ka kay De La Cruz. Pass to De La Cruz. Pass to Garcia. Buperte para kay Garcia. 43-36. Hoy, walang bumababa sa inyo. Bumidikit. Traveling. Tama na yung star natin. Tatakbo na sila eh. Belarus, wala na ako ni Rodriguez. Pass to Se. Pagod. Buporto para kay Se. Belarus. Na ako ni Aventano. Pass to Belarus. Pinasa kay Consi. Ayan na, itakbo mo Consi.
Ay, nawala ang bola. Hindi na kaya. Sabret. 9 out. Ponsi. 26 out. Labas ko yung dalawa. Sabret. Dalang resort. Kasi hindi mo tikirambyo eh. Nakakita na ba yun, Monty? Papahatid na. Ayaw matulad din. Camacho. Pass to Aventano. Back. Kala ko makakashoot na eh. Ang baba eh. Pinasa ka, Ross. Wala na ako ni, oy. Power jersey number 40. May camera. Carralde. Ang baba. Hindi ko makabutan. Naayoko. Ryan, likod mo. Ay, sarado. Camacho. Pass to Dolores. Wala na ako ni Carralde. Sige. Pinasa ka, Rodriguez. Bigay! Pinasa ka, Jose. Jose. Pasa, kay ikaw, chat. Pass to Cervantes. 15 seconds shot clock. Pass to Jose. Labas sa bola. Ay, malumag lang! Pare, paningar ko lang ganun pasok na, ha? Aventano. Pinasa ka, Ross. Buparto para kay Ross. Habol pa. Bigit. Ilang call. 15 seconds shot clock. Jose. Jose. Wala na ako ni Belarus. Pass to Garcia. Ay, labas na bola. JPR's ball. Sub. Sabret. Carralde out to Azanin. Jose. Pass to Jose. Pass to Tuasen. Tries 3. Wala na ako ni Rodriguez. Wala na ako ni Tuasen. Pira. Nakakuha ni Oy. Swing ball. Pira. Yun. Cervantes, wala na ako ni Garcia. Pinasa ka ay Aventano. Aventano? Baba! 15 seconds na lang. Open. Ross, punta na ako ni Rodriguez. Tama. Pira do. Pinasa ka ay Tuasen. Pinasa ka ay Camacho. Pass to Belarus. Baba! Pinasa ka ay Aventano. Pass to Garcia. Good work para kay Garcia. Back to the game. 45-40. Lima na lang ang malamangan ng Gen PRC. Nga. Santa Cruz. Ano malaki? Pass to Tuasen. Pira. Back to Santa Cruz. Pira. Pass to Jose. Pinasa kay Jose. Bigwarto para kay Jose. Belarus. Pass to Bendaño. Pass to Camacho. Pass to Ras. Nice D. Nakakuha ni Jose. Tatlo. Jose. Bigwarto para kay Jose. Bendaño. Garcia. Basket is good. Foul jersey number 1, Cervantes. Bigat gumalaw. Second personal foul, 13 foul. Bonus shot ni Garcia. Hindi pumasok, nakakuha ni Garcia. Ay, jumble pala.
JMT as well. Ano ka? Single. Aba, paring Adan. Kabila, kabila, kabila. Kabila, kabila. Jose, Ang dami dyan. pass to Santa Cruz. Nakakuha ni Aventaya. Pinasa De La Cruz, pass to Garcia. Good card to Caray Garcia. 49-44. 5-point lead by JMTRC. Santa Cruz, Balance kayo. pass to Jose. Jose, wala na ako ni Garcia. Pass to Camacho. Pass to De La Cruz. De La Cruz. Buperte. Tatlo na lang. 49-46. Set nyo kasi sa gitna. Tuwasan. Screen, screen. 10 seconds shot clock. Basket is good. Foul jersey number 21, De La Cruz. Bonus shot. Mamaya, mamaya, pahinga muna. Hindi pumasok na ako ni Santa Cruz. Pumasok na Tuasan. Tayo na. Tira. Pinasa kay Cervantes. Wala na ako ni ay. Time out MCB. 2 minutes and 47 seconds to play in the third quarter. Mahulog din yan. Mahulog din yan. Kahit lang. Lalapit sa akin ako kung ganda ng talaga kung gusto ko mabenta. Play kita sa halin ako shoot, kalmado pa ako pero kapalabas na nabenta. Alangan ay pera hindi ka pati mo shot pa iman lang isip ka hindi ka patatitera. Batid ko lang nag-trenda, yung siyenta. Video pa, Back to the game. Ito. Rivera. Dribbling the ball. Rivera, ano ba rin? Magporto para Rivera. Makatambak na kanina eh. Pare, kumpiyansa. Tira, kumpiyansa. Jose. Pass to Jose. Corner sa base screen. Pass to Cervantes. Pass to Jose. Wala na ako ni Garcia. Garcia. Pinasa kay Rojas. Pass to Rivera. Warning for graduate yan, Rivera. Rivera. Ayun, daanan. 8 seconds of luck. De La Cruz, wala na ako ni Rojas. Single. Camacho, pinasa kay De La Cruz. Buporto para kay De La Cruz. Tira lang, hihigop lang rin. 1 minute 45 seconds of play. Jose, passes Tuwasan, passes sa Taros, passes Jose. May sumanat. Foul jersey number 14, Camacho. Second personal foul, warning for penalty. Sab kami ha. Unang dura, di pumasok.
Pangalawang tira para kayo sa hindi pumasok, nakakuha ni Rojas. Rojas nakakuha ni Cervantes. May sumabit. Foul jersey number 14 na din. Hindi ko pareho. Ang lamang Sabret 89. Mapei. First shot ni Cervantes. Pumasok. meron pag-adjust eh. Pangalawang tira, pumasok. Sabret. Match out. Abin ba nila yun? 53-50. 3-point lead by Giant PRC. Ras, pass to Garcia. Pass to Mentayo. Pass to Rivera. 10 seconds lang. Abantay wala nakakuha ni Jose. Bigay. Jose? Wala nakakuha ni Abantay. Pinasa ka ay De La Cruz. Pass to Rivera. Wala nakakuha ni Santa Cruz. 1 minute to play. Santa Cruz, wala nakakuha ni Jose. Wala nakakuha ni Rojas. Baba! Rojas, pass to Bentayo. 45 seconds. Rivera may sumabit. Foul jersey number 21 to Azam. Second personal foul. Warning for penalty. Una tira, di pumasok. Pangalawang tira, wala pa rin ako ni Tuwasan. Pass si Cervantes. Kaya. Labas ang bola. Sabret, Joseot, Rodriguezin. Haba po eh. Santa Cruz, pass to Tuwasan. 35 seconds. Tira. 50 seconds ang lock. Asik din. Yun. Cervantes, 3 points. Nice one. Lumabas din. Kailangan yung tira na yun. 20 seconds. De La Cruz, wala nakakuha ni Rivera. Hindi ka sasabay. 8 seconds ang lock. 10 seconds. 5 seconds ang lock. Ay! May sumabit. Foul jersey number 21 ulit. Personal foul. Penalty. 6 na segundo. Unang tira. Kapos. Pangalawang tira. Pumasok. Kago, alanganin. Ay! Pinasa sa labas. Yung bola. 6 na segundo. Anim na segundo. Naunis sa labas. 5 seconds. Basag na lalo. Duterte para Santa Cruz. Score!
Aventano, pass to Rivera. 3 points para kay Rivera. Dumidikit ulit. 58-54. Jose, pass to Rivera. Pinasa kay Cervantes. Try sa through, wala na ako ni Rodriguez. Wala na ako ni Garcia, na ako ni Rivera. Wala na ako ni Santa Cruz. Ay, may sumabit. Foul jersey number 17, Garcia. Third personal foul, first to foul. Unang tiran, hindi pumasok. Pangalawang tira, pumasok na. Pare, si Pensa, sarado. Anong lang sa press? Anong lang sa press? De La Cruz, pinasa kay Aventano. Aventano, pasa De La Cruz. Wala na ako ni. Hindi sa bola. Jose. Dribble dual. Pinasa kay Rodriguez. Wala na ako ni Jose. Ay, nakita nila. Traveling violation. Lapitan nyo lang. Rivera, pass to Aventano. 15 seconds shot clock. Rivera, wala na ako ni Rodriguez. Pinasa kay Jose. Pass to Repitad. Repitad ulit. Wala na ako ulit na. Repitad. Ay, Jamal Sewal. Inbound by Santa Cruz. Pinasa kay Cervantes. Pinasa kay Repitad. Try si 3. Repitad. 3 points. 2 points lang pala. Natapak daw, natapak. Lapit ang konti. Ayan, sunod. Ayan. Aventano. Wala na ako ni Rojas. Wala na ako ni Rodriguez. Pinasa kay Aventano. Easy lang, lamang tayo eh. Ay, Uy, honest deal. blocking foul, jersey number 18. Rivera. Pass to De La Cruz. 15 seconds shot clock. De La Cruz wala na ako ni Santa Cruz. Pass to Jose. Salaksak, pagkaya. Paring Mark, ikot ka! Jose. Pinasa kay Santa Cruz. Duterte para kay Santa Cruz. De La Cruz. Pinasa kay Rivera. Ay, may sumabit. Foul jersey number 1. Cervantes. Ayan yung muna nagpapahinga. Third personal foul, jersey number 1. And second team foul. Unang tira, di pumasok. Pangalawang tira, pumasok na.
Jose. Pass to Repidad. Wala, nakakuha ni Garcia. Pass to Delores. Pass to Aventano. Good quarter para Aventano. Timeout, Jam, TRC. Hingga hindi ka bumili, Kumampi kapag bumabagay. Esmeralda. Kami. Jose. Foul jersey number 26. Rojas. Ingat sa bola, ingat. Rodriguez wala, nakakuha ni Garcia. Pass to Delores. Pinasa kay Rivera. Bugerte para kay Rivera. Paul, huwag ka na lumabag, Paul. Tuwasan. Bigay. Pinasa kay Jose. Jose. Wala, nakakuha ni Jose ulit. May sinawit. Foul jersey number 12. 17 pala rin. 17. Aray, take time. Wala, nakakuha ni Garcia. Good quarter para kay Garcia. Good quarter para kay Rodriguez. Para na, Paul. Yung para na, makapuno ng ano, play. Kita nyo na. Rivera. Pass to Aventano. Wala, nakakuha ni Tuazon. Wala, nakakuha ni Tuazon ulit. Pass to Rodriguez. Wala, nakakuha ni Ay. MC the ball. Sabret. Reyes out. Rivera. Pinasa kay Rojas. Wala. Jeff Yards ball. Tuwasan. Pasok Tuwasan. Bakit Tuwasan. Wala. Nakakuha ni Lamas ang bala. Sabret. Tuwasan out. Hussein. Rivera. Pass to Aventano. Pass to Garcia. Basket is good. Foul jersey number 4. Jose. Bonus shot. Di pumasok na ako ni Garcia ulit. Pinasa kay Rojas.
Pase Garcia, pase De La Cruz. Duterte. Ang score. Betla. All 65. Jose. Pase Tuason. Pase Jose. 33. Wala na ako ni Rodriguez. Wala. May sumabit. Foul jersey number 26. Unang tira. Di pumasok. Gandang laban ta. Dikitan. Pangalawa tira. Pumasok. Sabret. 26 out ng JPRC. Mukhang mag-o-oti pa. Walang OT yan. Ay, mukha daw mag-awati, no? Ang OT yan. O na mag-video. Rivera. Pass to Aventanya. Duterte para Aventanya. Choice favor. 66-67. In favor of MCB. Kasi, pass sa Santa Cruz. Duterte para Santa Cruz. Veterans move. Rivera. Position foul para jersey number 21. Warning for graduate. And warning for penalty. Ilan time out namin? Warning for penalty. Ay, traveling. To Azan. 15 seconds on lap, 3 minutes and 45 seconds to play. Santa Cruz. Pass to Jose. Tries to three. Wala na ako ni. To Azan. That's what is good. Foul jersey number. Who's forward? Number 2. Bonus shot, pumasok. 71-67. Oh, lapit agad, lapit! Lamaan, ayun na naman. Rivera. Rivera. Oy! Dan. Tapos Lakers ko. Kanina pa yun. Foul jersey number 4. Penalty direct. Balik ka ha. Una tira, di pumasok.
Easy. Sila, easy. Mag-screen na kayo, mag-screen na Jose. kayo. 10 seconds shot clock. 5 seconds shot clock. 3, 5 seconds, 5 seconds. Nakakuli Garcia. Pass De La Cruz. Pass break for Rivera. Shea Gilgis. Jeff Arcibol. Paringalan. Luka Doncic and Shea Gilgeous. Next. Lyrics. Shout out kay Bruno. Revidad. Pinasakay Abendano. Pinasakay Rivera. Wala na ako ni Jose. Kaya pang championship ko naman. Jose. Pinasakay Jose. 15 seconds on that. Wala na ako ni Garcia. Pinasakay De La Cruz. May foul. Foul jersey number 18. Jose. Second personal foul, penalty. Unang tira. Tumasok. Walang tira, wala nakakuha ni Jose. Jose, pinasakay to Ason. Duterte para kay to Ason. Tamat MCB. Score 73-68 in favor of JMPRC. 2 minutes and 10 seconds of play in the last quarter. Tig-isa na lang po ng tamat ang magkabilang panig. Racing eh. Parang nag-racing. Nag-racing. Abendana, last 2 minutes! Forte para kay Abendano. Revidad. Taas to Cervantes. Oras, oras. Taas to Jose. Tol, angat, tol, angat. Oras. Gabit yan, gabit. 15 seconds shot clock. Santa Cruz. 10 seconds shot clock. Jose. 7. Pass si Santa Cruz. 10 seconds shot clock. Santa Cruz wala na ako ni Garcia. Pass si De La Cruz. Pinasakay Rivera. Pass to Abendano. 15 seconds shot clock. 1 minute and 30 seconds play. Kasi ano? Garcia, wala na ako ni Cervantes. Pinasakay Santa Cruz. Tuwasan. Kita mo, tol, kita mo, tol, kita mo, tol. 1 minute and 15 seconds to play. Pasa. 10 seconds on lock. Duterte para tuwasan. De La Cruz. Pass to San. Abentanya pala. 1 minute to play. Garcia. Wala na ako ni Santa Cruz. Pass to tuwasan. Pass break po. Abentanya. Nakakagod Jose. Jose. Ay. Alan, Alan. Penalty. Foul jersey number 14.
Holding foul para jersey number 14. Wala akong nalan. Daddy kay daddy, bibigyan ka ng kwenta. Okay, the beast versus the friends. Two are friends. Friends. The beast versus the friends. Ano ba yan? Ah. Pass the ball. Ayaw. Paano yung shoot? Ito ba? Yung patalikan, showtime. Showtime, showtime. Showtime, showtime. No, no. Ayun, at pala, isang labang ng, ano, si Diaz, pala, pag, showtime, showtime, no. Kaya, hindi ko reklamo. Showtime, showtime. Ay. Hey, Kyle. Wow, nabibidyo ka. Uy, nag-free throw. Foul na tira. Pumasok. Nice one. Nice yan. Nakakuha ni Tuason. Tol, balik, kumagawa na to. 30 seconds. Pasa lang. Paring Mark, angat! Rebutad. Pasyo. May foul. Foul jersey number 14. Ay, 12. Red sinin 12. Abendanya. Number 2. Kobe. May dala ba pera sa daddy? Unang tira. Hindi pumasok. May dala ba pera sa daddy? 76-70 in favor of JMPRC. Pangalawang tira, pumasok. Kadala? 77-70, 23 seconds to play. 20 seconds. Rivera, 3 points. 73-77. Nakakuha ni Camacho. Pastor Rivera, wala nakakuha ni. Abentanya. May sumabit. Jersey number 20. 6. Wala talaga. Rebutad. 12 seconds to play. 77-73. Sabret. Cervantes out. Daddy, meron. Sumba. Pwede pa mahabol yan. Oh. Pakita kay daddy. Timeout MCD. Bibigyan ka ng 70. Wala na pong timeout ang MCD. At Nagpatala na? isa pa sa JM. Manalo yung kapatid. Nag-okay. Pwede pa yan mahabol ah. Ayan, shoot. Kaya na-shoot last na pinawal pa sa shoot. Kuya Sports Alaga Mami. Back to the ball game. Apat lang naman kanina Ayan ano. na, nagkukuha ng mga bata. 2 libre pagusla para kay Abentanya. Pwede pa yan, dalawa lang yun. Wala! Unang tira. Di pumasok. Nashoot eh. Pangalawang tira. Box. Pumasok. Alas. Jose. Pinulogad. Foul jersey number 21. Third personal foul penalty. Unang tira. Pumasok.
Pangalawang tira, pumasok ulit. 79-74. 10 seconds. Rivera, wala na kuning. Santa Cruz. Foul, jersey number 21. Graduate, jersey number 21. Pwede pa yan, no? Una tira, wala na kuning. Pwede pa yan, no? Tracy McGrady. Aben tayo. Ngayon, nagtabay ko.